Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my home. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amang malday. Yung amok saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumpeng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukog kankan. Awisen kayo marod ang makipaset itidaytoy a programa. Tapnoen kay yebkas ti an-anag akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadag itidumdumngen iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan at Lester at aga Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged takla ko man itinagan at Lester. Nawisak mo ta nagsurat, takayat ko nga ibinglay ti kapadasak. Barang makaitid iti adal, kadag iti dumdum. Inak nga rod rugyan asalaysayan, iti may saak pa'y abaro. Sana pagpalastog, ngem makuna nga addalanga. Banag nga adu ababai, tinapaayan ko. Bueno papagayam, hintay tinggan ti pakasaritaan ni Lester, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Back home. Letters never have left. At tinagdan, ituyak pa lang makipagnaid ha. Nay, apay Lester. Inawit mo samat amin na nabadong rin may ditoy. Wala ante, tapos na pagsukatan. Sa balit pagawatak iti isam mo, Lester. Adalakit ni ilamlam mga manan na babae. Di mo pa ilang aron ikalay sa tapno agsimpa kayon. Ante, diyak pa kahit ni mga asawa. Sa mga asin. Umanugot kayo kuma. Ang makipagnaridak pa ilang dito. Tapos makapaglimina. Noon niya launay nga mityar aramidom si ka Lester. Ala sige, dito'y kan ngagnaod. Agawin kan daw, no awanan di babae iti balayaw. Agyaman na, kanti. Nasaya at tadakan, Lester. Mama, pimanaw ka din di babae? One, nagawidan ni Violi. Agsangsangit apimanaw dito'y balay. Ah, anya? Ay, tsaka mo dayta, mama. Anya di mo amo. Apay nga rod nga umay dagiti babay dito'y balay. No talagang awan ti amom. Mangibabain ka, Lester. Mama, ikay kumamot agungot ah.
Pasaksak kita na kiti kastang ibagbagayo. Asino mati saan ang makapungtot iti kastang aramidam. Iti napan alawas, adda manen babae ang masikog ngay may dito'y balay. Ita, sabali manen a babae iti mang berbirukan ka ang masikog matlang. Mama, isuda ti kumamkamat kanya. Saan na siya? Agpapanpay! Di mo ko mapagbalinan nga ay ayam dagiti babae, Lester. Ayam ti Ed. Sige. Ag-order kita niya manakayat mo, Lisa. Sikalatan ti makaamong ag-order. Okay. Tsaka raw na di makamo. Huwag kaya. Ano ti kayat mo drinks? Kuha manong Lester. Urayan niya. Basta light drink. Okay. Siya nga raw doon ti makamo nga. Itulad na ko. Please. Agoray ka pa yung matahan eh. Ibusog pa yung ti kapik. Lukas na. Saklutan ang paingaran ha. Okay. No problem. Bayad na saksaklutan ka. Ibusog na yung kapikon. Okay. Okay. Sige. Itulog kan. Mabit lang. Agpakadaak kan ni mama. Narta, umayak man na nagbakasyon dito ayan nyo, ha? Ay, uray di mo ibaga. Amok latan a babae manen ti gapuna no apay nga adda ka dito'y Lester. Yan, tinakda mo. Kasta mo ti araming mo. Tunggal adda itarayam, dito'y ti pagkamangam. Ay na Lester, agpanunot ka kuma, sakbay amala daw ti amin. Ante? Tinasayaan, mga sawakan. Ang mga di mo mapupuutan kat lumakay ka mo't gaya man. Ubingak pa, ante. May sana ka nakasagana ang mga sawa. Aka din ni Lester, Nana? Awan balasang ko. Diyan mo tinapanan na. Tadi mo't nagpakada kanya. Anya? Apay, anya ko matibagam iti anak ko. Balasang ko. Kuha, Nana. Adda ko man napatan kay bagak ko, Nana. No anya man day ta, ibagamon kanya. Tasyak don ti makaam mo amang ibagakan ko na. Kuha nga mihin, Nana. Masikuga. Kat ni Lester ti ama. Ano na? Ay, una yan ni Lester. Itakder na kumatidaya ko, Nana. Sige. Bayan balasang ko. Kasaritak to ti anak ko. May papan iti da itabanang. Mama, jacket niya ikalay sa ni Lisa. Anda, apay nga rod agin araw mo. Hindi mo kayat nga ikalaysa. Naawisak lang itilangana, mama. Saan ko nga yayatan? Kasanong arudan, kat masikugan. Mama, sana kasigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ano na?
nakadano na iti departure area. Nawan tinapasama ka marikot. Masapol nga agapurod ako. Tapno maliklikak dagiti babae ako mamkamat kanya. Nauray gaya iti pagilya na nagturungan. Ay na, simbangpot ka mo't gaya man, Lester, kanakan. Kaano di sasangpot mo dito'y Pilipinas? Duwa na lawas din na palabas, Auntie Narda. Sana ka nagpadpadlaw kadagiti ka aruba mi di lugar mi. Tama ba yun? Kaya sa awan namin ti kwarta ka nagawin. Nay, apay ngay. Kat no nagbayag kay di abroad, kaanakan. Ay, malas ang ngarot, Auntie. Nagastos ko matlag ijay di amin ang kwarta anak gina. Unay kan kaanakan. Nangibadi ka kumamot ay di makanaglagi pa iti panag-abroad mo. Sana bali, Auntie. Nagsublak matlag di abroad. Panggadak manin. Ala, sapay lang kuma. Kat amom doon di ang aramidom. Inton sumarunaw nga agabroad ka. Nana, nagsublimat gaman ni Lester. Wan, manulito. Gamay una yan di anak ko. Awan apulos din sangpot na nga uray chocolate lakuma apasalubong na. Tinaang baki natin sangpot na. Grabe mo ni Lester, no kasta Nana. Damag ko na asam ni Lester aruma. Kalpasan ti trabaho da. Kan day off da. Kapanda iti palay pagraragsakan. Pagsusugalan, ken pag-iinuman, Nana. Ay, sigo din akas na ti aramid ti anak ko. Pacheck, Nana. Iso ti pangit-ipanan ni Lester iti sweldo na. Wala. Aglaklakay akas talatan ti anak ko, Diablo. Di pa'y lakit nga minagawid dito'y Pilipinas, no kasta naman. Mama, ato di pasarabok. Tsokolate, sabon, toothpaste, towel, kanda tumapay. Nagihaman na, anak ko. Pasensya ka yun, Mama. Taday talang tinayawid ko. Awan namin ang tinabada ang kwartak ta. Nagastos ko matlang ang abroad. Sana balit ti kwarta, anak ko. Tinaskan kat nakasangpat ka na sa luna. Sa bagay mo't Mama. Tinasayaan. Ito'y kan Pilipinas nga agnaad. Agbiro kan iti trabaho dito'y. Taawan mo't lati Serbina nga agab-abroad ka. Taawan mo't ti mor-urnon mo, anak ko. Kastamad lang di panggap ko, Mama. Diyan ako nagsubli di abroad. Namin, awan mo't lang daramatag ang kwarta nga agsubli. Awan na ipatakayan kong tagbalbalin. Lester, anak ko. At mo yung tibalo. Mangankan. Ituloy mong tumadamdaman ay tararamitan. Nagtaktak kayo kailangan ng itulod iti balon ko dito'y garden, Mama. Tadi ka maglamaurayan nga agawin kat pangaltawan. Bala, gusto daytan, isardeng mo pa'y tararamitan, nakanampay to'y balon. Urayan ka amalpas. O sige nga rod, Mama.
Papanak di takalapaw. Ay, Parts! Imagat ka tiyos to, ah. Ha? Uy, lawat minulami tinatnatan, pare. Yan sa bali pa'y dagiti dinggo na tarakan mo. Ay, Well, sus. talaga kaya't kung tagbali yung Manolito. Tani, lumakayak matad. Ay, atin ka, Mariel. Mawako rin na. Ikasar ka, Dagos. Talaga? Manong Lester? Saan ka kading agang angawlaan? Saan? Napudno di pa nagayat bukan ka. Sapay lang ko mga ron, tadi nagtulukwan. Manong Lester? Sana punos, Mariel. Katap na mamati na kanya. Ikalay sakan. Pangasim, Lester. Nuko na mapagang angawam laang ni Mariel. Di mo ituloy ti panggam mo. Agar-aramid ka manan. Saan ko apagang angawan ni Mariel, Mama? Napudno di pa nagayat ko kunpuana. Isungay kalaysak. Nasaya at no kasta. Tapno mga asawa kamutan. Tani, lumakay ka, anak ko. Yaman Mariel. Nabannog kan mabisina ka nagkapoy di garden. Kamdi ka pa'y nakalutoy ti pangaldawan. Saan nak ngayon asawa? Tapno pagbalinin nak at agabong. Namabisin ka, agluto ka. Anya? Kanuan gayam, numalpas ka mangan. Aglabakan to. Ah. Naurnungan ti malabaan. Kat, siga. Anya nga taramidam. Inakagpaisuro iti gayam ko ng computer. Sige. Mariel! Mariel! Oo na yun ni Mariel. Awan pa'y tamo na nga aramidan. Kaya talaga ay ayam iti cellphone na tararamidan na. Hindi na pa'y amo tagtrabaho dito balay. Babawi ka ng asawa ka ni Mariel, pare Manolito. Tsaka yung pagharap, pagas na ito ugali na. Napaglan asagot. Sana bali, ah. Napintas kan ubing ni Mariel. Oo, pare. Napintas kan ubing nagpaiso ti asawa. Yung andaran nagmad, pare. Nakasup-sup lang. Ah, Tinakpa mo nga si Kasuan nga asawa. talaga siguro kasta, pare. Adalat natin sa napagpinawatan lang iti asawa. Agalos ka. Asawa mo nga rod. Apa ya sunipat na Mariel? Anya ti basol ko ka, ha? Nagkunang agbartag ka, ha? Ah. Anyat orasitan, rabin! Di takarwar ang maturob. Ay, di na man di kasta-kasta si ka Mariel. Kaya't mo, tangabilang ka, ha? Kasta gaya ma. Ah. Payman, mabitlaan. Ah. Alaag, tipunan. Da. Tipunan, kabutag ka. Ano di, kuna na.
Punag, tinasayat, pumalawak dito yan. Halos ka, anak ko. Takaskin ni Mariel tinatumpo ang mga asawa. Saan nakakabutan? Nauyong kanlatangsit. Magnawa din na kay ayatong tasawa ka, ma. Awan na respeto na kanya. Agan-anos ka, anak ko. Ano sa ti asawa? Kikit di aramidam. Agkararag ka. Kararag mo. Asapay kuma tagbalbaliw ti asawa mo. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Sadot ken nauyong nga asawa ni Mariel, Mr. Lonely. Ti kayat na, isulaan ti masurot. Nubagbagaak, labanan na. Ket di na kayat ti paiturayan. Banag a pagbabawyak, nuapay nga isupay, ting kalaysak. Ngem na pampanunutek, tinararamid ko kadagiti babae, idi kan labas. Makunak. Akar masiguron kanyak daytoy anak banag. Alakastaan, ket agyaman ako. To'y pagayam mo, Lester. Agyaman kami iti pakasaritaam ngayon patulod mo, pagayam a Lester. Nagkalay sa kayo ni ti asawa, ket daytan ti makuna agasap mo. Iswa tinasaya mi aramidem, ket ano sa maapagpagaan ta asawa tapno agbaliw metten ti ugali na kanka. Webkit di nasken nga ipakita ken ipariknam ti kinapatagdaken ka a pamilya. Ket sapay la kuma ta maurnos yon ti panaglangen nyo nga agasawa. Bueno papagayam, kay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayong patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan ang Lester at taga Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Mency Carino. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Thanks for watching.